Ami agradese Ita-Boot Na'i Maromak, ba Ita-Boot nia prezensa hamutuk ho ami iha dadeer-saan ida-ne'e. Ita-Boot simu ona ami-nia hahi'i, ami-nia adora, liuhusi hananu, louvor sira ne'ebé ami hasa'e ba Ita-Boot. No to'o ona momentu ami atu loke ami-nia fuan, loke ami-nia tilun, hodi hakarak rona Ita-Boot nia liafuan. Ko'alia mai Ita-Boot nia oan sira hotu-hotu iha dadeer-saan ida-ne'e liuhusi ha'u. Ha'u hanesan instrumentu ida ne'ebé ke folin laek. Ita-Boot mak hamriik ha'u-nia oin, hodi bele ko'alia ho Ita-Boot nia povu sira. Ami halo orasaun husu Ita-Boot nia bensaun, hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Amen. Aproveita irmaun sira hamriik, ita loke hamutuk Na'i Maromak nia liafuan. Sei hamriik nafatin, loke Maromak nia liafuan hodi lee, depois ita bele tuur fila fali. Ita loke Maromak nia liafuan, Evanjellu Mateus, kapítulu 25, versíkulu 14 to'o 30. Mai ita lee hamutuk, ida, rua, tolu. Tanba reinu lalehan mak hanesan ema ida ne'ebé atu halo viajen ba rai dook. Nia bolu ninia atan sira no fó rikusoins ba sira hodi tau matan. Nia fó osan talentu 5 ba atan ida, no talentu 2 ba atan ida, no talentu 1 ba atan ida fali. Nia fó ba ida-ida tuir sira-nia kbiit. Depois nia bá halo nia viajen. Atan ida ne'ebé simu talentu 5 bá kedas no halo negósiu ho osan ne'e no nia manán talentu 5 tan. No mós ida ne'ebé simu talentu 2, manán talentu 2 tan. Maibé, nia ne'ebé simu talentu 1 bá ke'e rai, no nia subar ninia talentu nia osan mutin. Liu tiha tempu kleur, nia mai fali hodi husu kona-ba osan ne'e. Atan ne'ebé uluk simu talentu 5 mai, nia lori talentu 5 tan. Nia dehan: Na'i, Ita-Boot fó talentu 5 mai ha'u. Haree bá, ha'u manán talentu 5 tan. Ninia na'i ne'e dehan ba nia: Ó hahalok di'ak, no ó mak tau matan di'ak no fiél. No tanba ó hatudu fidelidade ho buat uitoan, ha'u sei fó knaar ba ó kona-ba buat barak. Tama bá ó-nia na'i nia haksolok. No mós ida ne'ebé simu talentu 2 mai no dehan: Na'i, Ita-Boot fó talentu 2 mai ha'u. Haree bá, ha'u manán talentu 2 tan. Ninia na'i ne'e dehan ba nia: Ó halo di'ak, ó mak atan di'ak no fiél. No tanba ó hatudu fidelidade ho buat uitoan, ha'u sei fó knaar ba ó kona-ba buat barak. Tama bá ó-nia na'i nia haksolok. Depois, nia ne'ebé simu talentu 1 mai no dehan: Na'i, ha'u hatene katak Ita-Boot maka ema siak. Ita-Boot ko'a iha fatin ne'ebé Ita-Boot la kuda. No Ita-Boot halibur iha fatin ne'ebé Ita-Boot la harii. Tanba ne'e, ha'u sai ta'uk, no ha'u bá no subar Ita-Boot nia talentu iha rai kuak. Haree bá, ida-ne'e maka buat ne'ebé Ita-Boot nian. Ninia na'i hatán no dehan ba nia: Ó mak atan aat no baruk. Ó hatene ka katak ha'u ko'a iha fatin ne'ebé ha'u la kuda, no ha'u halibur iha fatin ne'ebé ha'u la harii? Entaun, di'ak liu ó rai ha'u-nia osan iha banku, no bainhira ha'u fila fali mai, ha'u bele simu ha'u-nia osan no funan. Nune'e foti talentu ida-ne'e husi nia, no fó ba atan ne'ebé iha talentu 10. Tanba ba ema hotu ne'ebé iha, ha'u sei fó tan, no nia sei hetan barak loos. Maibé husi nia ne'ebé la iha, ha'u sei foti buat uitoan ne'ebé nia iha. No soe atan folin laek ne'e ba iha liur ne'ebé nakukun tebes. Iha ne'ebá sira sei tanis no ruu nehan. Irmaun doben sira, bele tuur fali. Agradese ba Na'i Maromak kuidadu ita durante semana tomak. Ita bele wira-wiri ba mai. Ohin dadeer-saan ita bele hamutuk fila fali. La iha novidade ida ne'ebé ke aat iha semana ida-ne'e. kristaun sira hotu-hotu moris iha saudavel nia laran, ne'e bensaun Na'i Maromak nian. Amen, irmaun doben sira. Di'ak, irmaun doben sira, leitura ohin loron foti husi Evanjellu São Mateus, kapítulu 25, 14 até 30. Mas ita haree antes ida-ne'e, iha kapítulu 24, 25, Jesus ko'alia kona-ba loron ikus. Reinu lalehan ne'e, hanesan ita lee iha versíkulu 14 ohin. Husi kapítulu 24 no 25, Jesus ko'alia kona-ba loron ikus. Irmaun doben sira, loron ikus ne'e bainhira? Maka agora, komesa agora daudaun. Dala ruma ita la sente, ita la sadar katak ita la'o hela iha loron ikus. Tan ne'e hanesan semana hira liubá ha'u sharing, ko'alia kona-ba loron ikus ne'e, loron ida ne'ebé ke ita tenke prepara para ita labele termakan oleh situações, ita hanoin katak situações mundu agora rame ne'e di'ak liután. No, ne'e sai aat liu. Tan ne'e nu'udar kristaun, Maromak nia povu, ita tenke vijilánsia, berjaga-jaga para ita labele sai ema ne'ebé ke lakon, maibé ita tenke sai ema ne'ebé maka manán-tuur. Irmaun doben sira, ita fila fali ba kapítulu 25, versíkulu 14, dehan hanesan ne'e: Tanba reinu lalehan mak hanesan ema ida, ka patraun ida atu halo viajen ba rai dook. Nia bolu ninia atan sira no fó rikusoins ba sira hodi tau matan. Tau matan katak hodi kelola. Kelola katak hodi halo negósiu. Fó hela ninia rikusoins ba ema hodi halo bisnis ka, ita bele dehan halo negósiu ka, ou halo kelola para aumenta liután. La'ós hamenus, maibé aumenta liután. Irmaun doben sira, ema ida-ne'e nia riku. Ema ida ne'ebé ke atu viajen, nia riku. Laiha ema ida ne'ebé ke nia viajen nia laiha osan ruma. Pasti nia iha osan barak, nia hodi halo nia viajen. To'o osan barak demais, nia fó mós ninia atan sira. Irmaun doben sira, atan sira ne'ebé ke durante ne'e hamutuk ho nia loron ba loron. Patraun ida-ne'e brani. Ita imajina ema seluk la brani fó ba atan. Karik, mungkin satu dua orang. Maibé patraun ida-ne'e nia brani. Nia hatene katak nia atan sira iha kbiit. I ita bele haree katak iha kategoria oin-oin ba atan husi testu ne'ebé maka ita lee daudaun. Versíkulu 15 nia dehan, nia fó osan talentu 5 ba atan ida, i talentu 2 ba atan ida tan, no talentu 1 nia fó ba atan ida tan. Iha ne'e iha personajen atan na'in hira? Tolu. Iha versíkulu 15 dehan katak nia fó ba ida-ida tuir sira-nia kbiit. Depois nia halo viajen. Nia fahe talentu lima, rua no ida. Nia fó talentu ida-ne'e tuir sira-nia kbiit. Nia la fó, irmaun doben sira, nia la fó ema ida ne'ebé maka talentu ida nia fó lima, ka ema ida ne'ebé ke kbiit maka'as nia fó ida, mas nia fó tuir ida-ida ninia kbiit. Orsida nia kesimpulan oinsá implementa iha ita-nia moris. Irmaun doben sira, rona mai. Importante ita simu talentu ne'ebé mak Maromak fó no oinsá ita uza. Kada ita ida-ida, bainhira ita moris mai iha mundu, ita tenke deskobre katak ita iha buat ruma ne'ebé mak Maromak fó mai iha ita. Iha ne'e balu la iha buat ruma husi Maromak? La iha. Hotu-hotu iha. Tantu Maromak halo ita moris mai iha mundu ida-ne'e, ita-nia talentu la hanesan. Ita-nia kbiit ka ita-nia skill la hanesan. Ida-ida ho ninia rasik. Ne'e buat sira ne'ebé maka Maromak fó, ne'e Maromak nian. Ne'e la'ós ó-nian. Entaun se Maromak nian, ita halo saida? Ita fó fila fali ba Na'i Maromak. Loron ida, ita sei presta konta iha Na'i Maromak. Ka bertanggung jawab iha Na'i Maromak. Ka fó laporan ba Na'i Maromak. Saida mak Maromak fó mai iha ita, durante ita-nia peregrinasaun iha mundu ne'e, saida mak ita halo, buat ne'ebé mak Maromak fó mai iha ita, será que ita subar ke'e rai kuak hodi hatama, ka ita dezenvolve hanesan atan pertama no atan segundu. Ida-ne'e perlu Ha'u-nia irmaun doben sira hatene katak Maromak fó buat ruma mai ita, ne'e la'ós ita-nian, ne'e Maromak nian. Entaun loron ida, Na'in ne'e mai fila fali hodi husu responsabilidade ita ema ida-ida nian, hodi presta konta ho Na'i Maromak. Irmaun doben sira, ita haree ema na'in-tolu ne'e oinsá sira multiplika saida maka sira-nia patraun fó ba sira. Iha testu ida-ne'e ita haree katak ema ne'ebé ke simu talentu lima no talentu rua, sira la dehan katak aban maka ha'u bá halo. Iha ne'e Maromak nia liafuan ne'e katak sira bá kedas, sira halo. Ne'e hatudu katak ema ida ne'ebé ke simu talentu lima no ema ida simu talentu rua, nia ema ne'ebé ke pasivu ka ativu? Nia ema ativu ka ema pasivu? Ativu quer dizer ema ne'ebé ke gerak cepat. Ema ne'ebé ke simu responsabilidade no halo ho lalais. Dia tidak tunda-tunda. Nia la hanesan hein lai sá aban, hein lai bainrua mak ha'u halo. Lae. Nia simu langsung, nia eksekusi, nia ezekuta hodi bele hala'o buat ne'ebé maka nia patraun rai hela ba nia. Tan ne'e irmaun doben sira, para lalais atu hetan multiplika barak liután, nia tenke iha ativu. Nia tenke ativu, nia labele sai ema ne'ebé ke pasivu. Entaun ita haree atan na'in-tolu ne'e. Iha na'in-rua ativu, iha na'in ida maka pasivu. Tan ne'e haree ba ita-nia an. Ha'u iha parte ida ne'ebé? Maromak fó ha'u talentu, Maromak fó ha'u kbiit, Maromak fó ha'u skill hodi serví ba Maromak. Ha'u iha pozisi ida ne'ebé? Ha'u iha skill ka ha'u iha talentu ne'ebé ke Maromak fó, será que ha'u pasiva de'it, toba de'it iha uma, la halo buat ida ba Na'i Maromak? Se karik ita iha pozisaun ida-ne'e ita presiza hadi'a. Maibé, se ita-boot nia talentu ki'ikoan, maibé ó halo, ó langsung bergerak, ó langsung bertindak, langsung ezekuta. Ingat, Maromak hamutuk ho ita hodi bele halo buat sira-ne'e sei sai di'ak liu. Maromak fó, depois nia la husu ignora de'it. Mas nia fó, nia la'o tuir-tuir ita, hodi nia fó kbiit liután. Se ó halo ho responsabilidade, Maromak sei fó fiar tan, hodi ó halo sai barak liután. Mas se kuandu la halo, Maromak foti husi ó, buat ne'ebé ke nia fó ba ó, nia entrega ba ema seluk. Komprende, irmaun doben sira? Tipu talentu ne'ebé hanesan, nia iha abilidade, ita iha ne'e balu iha abilidade, hodi bele serví Maromak liuhusi ita-nia abilidade ne'ebé ke ita iha. Balu ho sira-nia tenaga, ya, tenaga, forsa, dala ruma nia la iha abilidade, mas nia iha tenaga. Nia bele halo. Karik ha'u fó ezemplu, pastór haruka, ai, buat ne'ebá todan. Joven sira nia iha forsa karik nia bele ajuda lori mai. Ne'e, ko'alia kona-ba buat ne'ebé ita, tenaga ne'ebé ita iha, forsa ne'ebé ke ita iha, ne'e la'ós ha'u-nia. Ne'e Maromak nian. Entaun fó fila fali ba. Halo? Fó fila fali ba Maromak. Halo ho ita-nia fuan laran tomak. I ita-nia matenek. La hetan ema hotu-hotu la hatene buat ne'ebé ke hanesan iha oin. Mas só ema ida rua maka bele hatene hodi halo. Entaun sira uza sira-nia matenek hodi bele opera buat ida-ne'e. Ita ne'ebé ke ladún hatene, oke, ita iha talentu seluk ne'ebé maka ita bele halo. Entaun uza ita-nia matenek hodi bele serví ba Na'i Maromak. Ida-ne'e talentu ida. Mas ita tenke deskobre iha ita-nia an, iha buat ruma ne'ebé maka ita bele uza, ita bele fó, hodi fó glória ba Na'i Maromak. Ingat, ita-boot sira no ha'u, ita ne'ebé ke simu talentu husi Na'i Maromak, ita tenke halo ho didi'ak. Tanba loron ida Na'in ne'e, ne'ebé ke fó mai ita ne'e, nia mai fila fali hodi nia husu pertanggungjawabkan. Hodi nia husu ita fó relatóriu. Hodi nia husu ita presta konta iha nia. Iha talentu seluk, se ita sente katak la iha, mas Maromak ha'u atu halo buat ruma ba ita, maibé ha'u la iha. Ha'u la iha kbiit seluk. Irmaun doben sira, i ha'u hanoin hetan testemuñu ida. Irmaun ida, ha'u bele ko'alia ne'e, nia, ha'u pernah rona no rona. Irmaun ida husi Manatuto. Maun ne'e nia ladún iha buat barak ne'ebé ke nia halo, mas nia hakarak serví ba Na'i Maromak. Nia la hatene oinsá nia esplika ba ema kona-ba Maromak nia obra. Nia la hatene oinsá nia bele ajuda ema seluk, tanba nia ladún hatene buat ida. Mas nia ema ne'ebé ke fa'an ai. Ai-maran. Hatene ya? Fa'an ai-maran, entaun nia kesi ai sira-ne'e. Mas nia tau iha ai ninia klaran sira-ne'e, folhetus. I nia fahe. Ne'e istória ne'ebé ke ha'u rona. Iha ema barak kestiona iha ema barak liután haksolok ho hahalok ida-ne'e. Depois irmaun ida-ne'e hetan baku. Hetan hanesan agresaun fíziku, ema halo hasoru nia. Mas nia la mundur, nia nafatin. Tanba nia hatene katak loron ida nia na'in mai, nia sei hatudu katak, ha'u halo ona ha'u-nia parte. Ha'u la matenek, ha'u la iha skill barbarak, mas ha'u uza ida-ne'e, ha'u hakarak fa'an ha'u-nia ais ida-ne'e, ha'u hatama mós folhetus, Maromak nia liafuan iha laran. Para ema ne'ebé ke sosa ai ida-ne'e, bainhira nia bá sunu karik nia haree kertás ruma, nia bele lee, iha ne'ebá iha Na'i Maromak nia liafuan. Ema ne'ebé ke skill la iha, mas nia la lakon ninia ideia, maibé nia halo yang terbaik ba Na'i Maromak. Oinsá ho ita ne'ebé ke skill iha? Se karik ita-nia skill iha, kaer telefone, hodi toba de'it, hodi hadeer, haree status, haree ida-ne'e, posting ida-ne'e, posting ida-ne'ebá. Irmaun doben sira, posting di'ak, maibé posting Maromak nia liafuan. Amen? Entaun, nia uza nia matenek melayani Na'i Maromak. Ha'u hakarak dehan irmaun doben sira eskola oan, servisu na'in, imi ne'ebé ke iha grupu boot-boot, ne'ebé ke iha liur. Se imi la hanesan irmaun ida ne'ebé ke iha Manatuto. Se karik imi hanesan nia, imi bele fahe mós ba sira seluk. Liuhusi buat ne'ebé matenek ne'ebé ita iha. Tuur iha ita-nia grupu, karik ita-nia grupu bisnis, ita tuur hamutuk, rame-rame, ita bele fahe Na'i Maromak nia liafuan mós ba sira. Lori livru ne'ebé ke Rádio Voz nia iha kotuk ne'ebá, bá fahe sira. La'ós ema maka domina fila fali ita, mas ita tenke sai domina fila fali ba ema. Labele hanesan, ita hanoin hanesan, ne'e tanba rame, entaun ha'u tenke tuir sira-nia rame. Se nia hakarak bá hariis tasi, ha'u mós bá hariis tasi, se nia hakarak dansa, ha'u mós bá dansa, bla, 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 bla. Ita diferente, irmaun doben sira. Iha buat barak ne'ebé ke ita halo ba Na'i Maromak, serví ba Maromak liuhusi maneiras oin-oin de'it. Ne'e ha'u korajen ba joven sira, inan-aman sira, ami iha livru iha ne'ebá, foti, hodi fahe ba imi-nia komunidade ne'ebé ke imi eskola bá, iha imi-nia kursu fatin, iha imi-nia kampus, iha imi-nia eskola, ka iha imi-nia servisu fatin, ka imi-nia família. Halo ida-ne'e. Keta haluha, ne'e la'ós maun Rio maka husu de'it, mas Maromak fó hanoin ba ha'u hodi fó-hatene ba irmaun doben sira. Halo se kuandu bainhira ita sei moris, ita sei iha kbiit, halo ba Na'i Maromak. Loron ida imi-nia pengorbanan sira-ne'e, imi-nia haka'asan sira-ne'e tidak sia-sia. Tuhan memberikan yang terbaik ba ita-boot sira. Tan ne'e irmaun doben sira, halo buat ne'ebé mak Maromak fó mai iha ita, halo ba nia. Deskobre ita-nia an, saida mak ha'u iha. Irmaun doben sira, ka ita-nia matenek iha, ita bele uza. Ita iha skill ruma, ita bele uza. Maromak fó ita talentu hodi toka, ita bele toka ho di'ak. Maromak fó ita talentu hodi hananu, hananu ba nia ho di'ak. Tan ne'e uza ita-nia talentu ne'e ho di'ak ba Na'i Maromak. Buat hotu ne'ebé ita iha ne'e Maromak mak fó. Tan ne'e hodi fó glória fila fali ba nia. Periksa ita-nia an, se karik ita fó glória ona ba Na'i Maromak ka seidauk. Ha'u ko'alia ne'e la'ós ha'u mak santu, maibé ita hotu-hotu tenke hadi'a ita-nia an. Moris haka'asan, moris tuir Na'i Maromak nia hakarak. Ema ne'ebé la kelola nia talentu, Maromak foti fó fila fali ema ne'ebé kelola maka'as. Hanesan ema ne'ebé ke talentu ida, nia la kelola ho di'ak, nia la foti ho di'ak, nia la halo ho di'ak. Maromak foti husi nia, entrega ba ida ne'ebé? Ida ne'ebé ke talentu 10. Tanba nia haree ema ne'ebé ke talentu 10, talentu lima, nia iha haka'asan. Husi talentu lima nia manán sai talentu 10, husi talentu rua ida-ne'e nia fó ba ema ne'ebé ke berkembang. Mas ida ne'ebé ke la berkembang, Na'i Maromak foti husi nia fó ba ema seluk. Ha'u fó ezemplu. Ezemplu ida-ne'e karik kona ha'u, kona ita karik, se karik ita hetan tugas ruma iha igreja. Iha igreja laran ka, iha igreja liur ka, ita halo buat ne'ebé Maromak nia atan fó ba ita hodi ita halo, hodi fó glória ba Na'i Maromak. Maibé ita lakohi halo. Ha'u fó ezemplu de'it. Ha'u fó ezemplu, ami tokadór misalnya. Ha'u hetan tugas hodi toka maibé ha'u lakohi halo. Beibeik-beibeik ha'u la halo. Entaun saida? Maromak nia atan sei haree katak nia ladún iha niat hodi hakarak serví. Entaun fó ba ema seluk. Pernah iha ema ne'ebé ke tugas hanesan dirije kultu, nia hakarak mak kultu domingu de'it mak ha'u dirije, kinta ne'e ha'u lakohi, kultu feto ne'e ha'u lakohi, kultu jovens ne'e ha'u lakohi. Ha'u lakohi dirije tiha de'it. Ha'u hakarak mak domingu. Mas ita tenke hahú husi buat ki'ik, husi komunidade ki'ik. Maka Maromak fó fiar, bele sai boot liután. Nia lakohi, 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 entaun pasti nia líder sira-ne'e, ema ne'e fó, dala hira nia lakohi. Entaun foti buat ne'ebé mak husi nia, entrega ba ema seluk. Ema ne'ebé hakarak halo. Ingat, Maromak sei foti hodi entrega ba ema seluk. Depois, loron ida Na'i ne'e mai, ita sei responsavel ho nia. Ita sei hato'o ita-nia laporan ba nia. Nia sei dehan ba ita saida? Hoi ó atan ne'ebé ke di'ak tebes. Ó di'ak no ó fiél. Entaun tama, tama hamutuk ho ha'u, haksolok hamutuk ho ha'u. Loron ida ha'u hakarak Maromak sei ko'alia mai ita. Ó atan ne'ebé ke di'ak. Ó-nia hahalok di'ak. Ó atan ne'ebé ke di'ak. Ó fiél mai ha'u. Welcome. Tama. Haksolok hamutuk ho ha'u. Mas ita ne'ebé ke iha talentu ne'ebé Maromak fó, mas ita la utiliza. Loron ida, jangan sampai ita hanesan ema ida ne'ebé ke simu talentu ida ne'ebé bá hakoi iha rai. Nia sei dehan katak ó atan aat tebetebes. Sai husi ne'e. Nia sei haruka ema kesi nia, hodi tau iha nakukun, paling nakukun no nia sei run nehan. Tuir Maromak nia liafuan ne'ebé maka ita lee daudaun ohin. Irmaun doben sira, testu ne'e sei naruk. Irmaun doben sira prontu hodi rona? Aleluia. Tuan ka na'in ba ida-ne'e mak ita-nia Maromak. Ne'e komparasaun ida ne'ebé ke mai iha ita. Na'in nia fó kbiit mai iha ita. Nia fó ninia fiar mai iha ita. Nia fó ninia rikusoins. Na'i Maromak la foti rikusoins husi fatin seluk hodi fó ba ita. Mas ninian hodi nia fó ba ita. Tan ne'e ita labele foti an kuandu iha buat ruma ne'ebé ke ita simu husi Na'i. Ita komesa matenek iha ne'e, ita komesa foti an iha ne'e. Ita komesa halo buat di'ak iha ne'e, ema gaba, depois ita makin aas liután. Irmaun doben sira, ho haraik an nafatin, halo ho responsabilidade. Maromak ne'e Maromak nian. Buat ne'ebé ke ó iha Na'i Maromak nian. Halo ho di'ak ba Na'i Maromak, hodi nia naran hetan glória liuhusi ita-nia moris. Amen. Ita ne'e Na'i nia atan. Haree ita-nia kolega iha sorin. Hateke ba nia. Ó ne'e Na'i Maromak nia atan. Ó ne'e Maromak nia povu. Uza buat ne'ebé Maromak fó hodi fó glória ba Na'i Maromak. Irmaun doben sira, ema na'in-tolu ida-ne'e, sira hotu hetan, ya. Sira hotu hetan. La iha ema ida ke la hetan. Jadi, ema na'in-tolu hetan tuir sira-nia kbiit. Iha ne'ebá Maromak nia liafuan dehan katak iha na'in-haat. Na'in ida hetan lima, na'in ida hetan rua, na'in ida hetan ida, ida la hetan. Será que hanesan ne'e? La iha. Se iha na'in-haat karik, na'in-haat karik, Maromak fó hotu. Entaun ita tenke reflete ita-nia an, bainhira ita moris iha mundu ida-ne'e, iha buat balu ne'ebé ke Maromak fó ba ita, ita hodi halo ba nia. La iha ema ida ne'ebé ke la hetan prezente ka, la hetan talentu ka, la hetan buat ruma husi Na'i Maromak. Bainhira ita sei moris mai, ita hatene katak Maromak fó buat ruma. Ita ema ne'ebé moris mai iha mundu, kada ida-ida simu talentu ida. La iha ida ne'ebé ke Maromak la fó. Ita ida-ida, ita simu buat ruma husi Na'i Maromak. Ema ne'ebé ke la simu, kriasaun ne'ebé ke la simu husi Na'i Maromak maka animál sira. Sira la iha talentu ida-ne'e, la iha talentu ida-ne'e. Mas ita ema ne'ebé serupa, segambar ho Na'i Maromak, nia fó mai iha ita. Periksa, haree, esplora ita-nia an. Ha'u iha saida mak ha'u hakarak fó ba Maromak. Fó ba nia. Dezenvolve hodi sai barak liután. Hodi Na'i Maromak nia naran hetan glória. Buka hatene ita-nia laran. Esplora iha ita-nia laran. Esplora, buka hatene. Saida mak ha'u iha. Ida-ne'e mak ita tenke fó ba nia. Hanesan ha'u dehan ohin. Ema na'in-tolu ida-ne'e iha kategoria rua. Ida ativu, ida pasivu. Ativu ne'e maka nia bainhira nia ema patraun ne'e fó, nia langsung halo. Terjemahan mai ita, iha momentu agora. Bainhira ita-nia lideransa haruka buat ida ita halo, ita langsung prontu, siap melaksanakan. Ne'e ema ne'ebé ke ativu, ema ne'ebé ke badinas, ema ne'ebé ke responsabilidade. Nia la halo ba nia pastór ka, nia lideransa, mas nia halo ba Na'i Maromak. Iha parte segundu, ema ne'ebé ke pasivu. Hanesan ema ne'ebé ke simu talentu ida. Nia hanoin kedas, ha'u-nia patraun ne'e ema sia-teen, ema ne'ebé sia-teen, nia ku'u husi fatin ne'ebé ke nia la kuda. Pokoknya nia hanoin komesa razaun oin-oin, hanoin baruk komesa mai, nia la dezenvolve, Nune'e saida, nia hanoin, di'ak liu ha'u bá ke'e de'it rai, hatama ida-ne'e ba rai-kuak, depois sambil ha'u hein nia mai karik ha'u ke'e fila fali hodi foti fó ba nia. Iha ema balu hanesan ne'e. Iha ka lae? Bainhira nia patraun ka, ou bainhira iha igreja, ninia líder husu karik, nia halo, maibé nia la halo, nia hatán siap, maibé nia la halo, nia sei tunda, nia sei toba tiha lai, nia sei la'o pasiar tiha lai. Nia ema ativu ka pasivu? Pasivu. Ita hakarak iha kategoria ida ne'ebé? Sai kristaun ne'ebé ke tasak, ita hakarak iha kategoria ida ne'ebé? Hah? Tenke sai ativu. Se ita hatán ragu-ragu tanba ita posisi iha pasivu hela, Maromak fó oportunidade para ita hodi bele hadi'a, bele sai ema ne'ebé ativu. Amen? Amen. Ha'u hatene katak ita ragu-ragu, ha'u iha ne'ebé? Ha'u iha kategoria ativu ka pasivu? Ita komesa hanoin ona, ai, karik ha'u sei iha pasivu hela. Ingat, sei iha oportunidade. Ita fó glória ba Na'i Maromak, bainhira ita simu tugas ruma, ou bainhira buat ne'ebé ke ita iha hodi fó glória ba Na'i Maromak, ita sei tama iha kategoria ida ne'ebé ativu. Irmaun doben sira, pernah ka lae imi ne'ebé ke serví Na'i Maromak iha fatin ida-ne'e ka iha fatin seluk-seluk, bainhira imi hahú imi-nia ministériu, imi langsung wow kedas, imi langsung maka'as kedas? Pernah iha? Laiha. Hahú husi ne'ebé? Dasar. Dala ruma ita sai tukang pel iha igreja karik, hamoos iha igreja karik, halo ho setiap pastór. Oh, bele ka lae ita tuur iha testu. Komesa sa'e tan, sa'e tan. Kuandu ita hahú ita-nia ministériu, ita sente katak, Maromak, ha'u la mampu. Maibé mezmu ó dehan ó la mampu, maibé ó foti pasu primeiru hodi halo. Iha ne'ebá, Maromak sei fó ita kbiit hodi ita bele hatene liután. Hatene liután. Husi buat ki'ikoan maka Maromak aumenta tan, aumenta tan ita-nia abilidade, ita-nia skill, talentu ne'ebé mak Maromak fó, nia hatene ita halo ho setia, ho di'ak, nia sei fó tan, nia sei fó tan. Imi hanoin, Na'i Maromak nia atan boot sira, sira langsung sai boot kedas? Sira luta, sira hahú husi dasar, sira halo orasaun, sira luta beibeik. To'o Maromak halo sira sai Maromak nia atan, la'ós para hodi foti an, maibé Maromak uza sira hodi sai Maromak nia atan ne'ebé ke abensoa ema barak iha sira-nia nasaun, iha sira-nia komunidade, bahkan iha mundu tomak. Irmaun doben sira hotu ne'ebé ke ha'u hadomi, ita cek ita-nia an, ha'u iha pozisaun ida ne'ebé? Ema ne'ebé ke pasivu, nia ema ne'ebé ke pesimista. Ya. Nia pesimista, ai, oinsá karik, ha'u ida de'it fali ne'e, pasti ha'u sei bá negósiu ne'e pasti la boot ida, ai, di'ak liu aumenta tan ho nia baruk tan, di'ak liu hakoi tiha de'it. Loron ida ita sei responsabilidade ba Na'i Maromak. Kada ida-ida sei hamriik iha Maromak nia oin. Kada ita ema ida-ida sei hamriik iha Na'i Maromak nia oin ho buat ne'ebé Maromak fó. Oh Maromak, ha'u uluk hanesan ne'e, hanesan ne'e, mas Maromak ajuda ha'u iha ne'e. Ha'u halo maka ne'e. Maromak haree, oh, ó atan ne'ebé ke di'ak. Ó di'ak tebes no ó fiél. Maromak aumenta tan. No saida maka akontese, Maromak bolu: Tama mai, haksolok hamutuk ho ha'u. Ne'e luar biasa. Ida-ida hamriik sei presta konta ninia rasik. Se ha'u hetan talentu ida, irmaun Paulino hetan talentu rua, irmã Nada hetan talentu lima. Ha'u la responsabilidade ba Nada nian, ha'u responsabilidade ha'u-nian. Nada la responsavel Paulino nian, ida-ida ho ninia. Maromak sei husu: Paulino, talentu rua ne'ebé ke ha'u fó ba ó. Nada sei la hatán, oh Maromak, nia halo hanesan ne'e. Ida-ida ninia. Ida-ida ho ninia. Nia sei hamriik iha Maromak nia oin, no nia responsabilidade ho buat ne'ebé ke Maromak fó ba nia. Nia sei la hatán ema seluk nian. Nia hatán ba ninia rasik. Ha'u labele hatán señora Emelita nian. Ida-ida ho ninia. Maromak fó ba nia tuir nia kbiit. Maromak fó ba Jack tuir nia kbiit. Maromak fó ba ha'u tuir ha'u-nia kbiit ka ha'u-nia forsa. Se ha'u dezenvolve buat ne'ebé Maromak fó uitoan, ha'u dezenvolve sai maka'as liu, loron ida ha'u sei hamriik iha Na'i nia oin hodi presta konta ho nia. Maromak, ha'u-nian maka ne'e, ne'ebé ke Ita-Boot fó hodi ha'u dezenvolve maka ne'e. Maromak dehan: Rio, ita servisu di'ak loos. Ó di'ak, ó fiél. Tama mai. Tama mai, ha'u sei haksolok ho nia. Dala ida tan, ida-ida hamriik presta konta ba Na'i Maromak ho ninia responsabilidade, ho ninia tugas ida-ida. Ida la responsavel ema seluk nian. Entaun ne'e irmaun doben sira hotu, ita hein daudaun ita-nia Na'i, loron ida nia mai. Dala ruma ita hanoin katak ai kleur liu, Maromak nia atan sira ko'alia, Bíblia ko'alia, mas la mai-mai hela de'it. Se nia mai derrepente ó siap ona ka seidauk? Ida-ne'e presiza ita tenke tau atensaun. Se iha oportunidade ba ita-nia seidauk mai, berarti ita tenke halo di'ak liu husi buat ne'ebé ita iha. Bainhira nia mai karik ita prontu ona. Ida ne'ebé ke simu ida, nia bá ke'e rai-kuak, dala ida tan nia ke'e rai-kuak. Ha'u-nia hanoin, imi pernah ke'e buat ruma tau iha rai-kuak nia laran, liuliu imi tau besi ruma, buat ruma imi tau iha rai-kuak ne'e, kira-kira nia sai kleur, depois ita ke'e fila fali nia sai saida? Peruzu, karatan. Nia bá ke'e nia tau iha ne'ebá. Às vezes ke nia halo sai di'ak liu, nabilan liután, bá hakoi sai karatan liután. Pantas, nia na'in dehan katak, ó aat loos. Ó aat loos. Ó hatene katak ne'e ha'u-nia osan, ó la bá tau iha banku para ha'u fila fali mai, ha'u foti fila fali ha'u-nia osan, ha'u-nia funan, ne'e versíkulu ohin dehan. Mas nia bá hakoi, hakoi iha rai, rai fó funan. Rai fó mak saida? Karatan. Sei sai aat liután. Dan jangan sampai ita iha fatin ida-ne'e, buat ne'ebé ke Maromak fó mai ita, ita hakoi de'it. Nia iha razaun barak. Depois nia ne'ebé simu talentu ida-ne'e mai. Ida ne'ebé ke razaun barak mak ida ne'ebé? Ida ne'ebé baruk-teen. Ida ne'ebé ke lakohi halo. Sedangkan rua ne'ebé ke badinas, iha liafuan barak sira hasai husi sira-nia ibun? Laiha. Sira só dehan de'it: Na'i, ha'u ne'ebé ke simu talentu lima, ha'u aumenta, bá negósiu hetan lima tan. Titik. Habis. Komentáriu husi nia patraun dehan saida? Ó atan ne'ebé ke di'ak, ó di'ak loos, ó fiél, tama hamutuk ho ha'u. Só hanesan ne'e de'it. Mas ita haree took ema ida baruk-teen ne'e, ema ida ne'e pasiva ne'e, nia razaun naruk loos. Nia razaun saida, mai ita lee hamutuk. Versíkulu 24. Depois nia ne'ebé simu talentu ida mai no dehan: Na'i, ha'u hatene katak ita-boot maka ema siak. Ita-boot ko'a iha fatin ne'ebé ita-boot la kuda. No ita-boot halibur iha fatin ne'ebé ita-boot la harii. Tanba ne'e ha'u sai ta'uk. No ha'u bá no subar ita-boot nia talentu iha rai-kuak. Haree bá, ida-ne'e maka buat ne'ebé ita-boot nian. Nia razaun badak ka naruk? Ema biasa ne'ebé ke lakohi simu responsabilidade no la halo, nia iha razaun barak ka uitoan de'it? Ema ne'ebé ke simu tugas husi pastór, ita bele halo, siap. Nia bele halo. Tanba nia prontu. Nia la ko'alia barak. Siap. Prontu, pastór. Oh, prontu, ha'u-nia líder. Ha'u prontu. La iha buat barak. Mas ema ne'ebé ke pastór fó, por ezemplu, ou líder asrama fó, ou líder feto fó, nia sei hatán, maibé ha'u sei hanesan ne'e, depois hanesan ne'e, depois hanesan ne'e, depois hanesan ne'e, ha'u sente katak, depois ha'u labele, iha liafuan barak sai. Loos ka lae? Halo? Ita pernah iha posisi ida-ne'e? Pernah? Pernah iha? Entaun ita husi dadeer-saan ida-ne'e, ita prontu hodi hatán, prontu ha'u halo. Mas ema ne'ebé ke la gosta, ema ne'ebé ke pasiva, ema ne'ebé ke baruk, nia sai husi ninia ibun liafuan barak, razaun barak. Ne'e tama ema kategoria ida ne'ebé? Ida ne'ebé ke simu nia talentu no bá hakuak. Nia bá hakuak. Nia maka ne'e. Entaun, iha dadeer-saan ne'e, bainhira ita sente, ita dehan katak barak iha ne'e, entaun ita presiza muda para la sai barak iha ne'e. Para iha laran ida-ne'e, ema hotu-hotu ne'ebé ke iha laran ida-ne'e, nia sai ema ne'ebé ke ativu, no la ko'alia barak, i sai husi ninia ibun, só dehan katak prontu, no sai husi ne'e nia bá halo kedas, hodi aumenta tan nia talentu, hodi aumenta tan nia skill, hodi aumenta tan nia pelayanan, hodi aumenta tan buat ne'ebé maka Maromak fó, hodi sai krese, krese, krese liután. La'ós nia naran hetan glória, mas ida ne'ebé ke fó, Na'i Maromak nia naran de'it maka hetan glória. Amen. Irmaun doben sira, ida atan ne'ebé ke predika aat, predikat ne'ebé ke la di'ak, nia ema ne'ebé ke baruk-teen. Saida maka akontese ho nia? Nia hetan kastigu. Ya. Ema ne'ebé ke atan na'in-rua ne'ebé ke dehan, ó atan di'ak, ó di'ak, ó fiél. Liafuan ne'e maka ne'e. Ó atan di'ak, ó di'ak, ó fiél. Tama hamutuk ho ha'u. Entaun la iha buat barbarak. Mas atan ida ne'ebé ke ida de'it, nia talentu ida ne'ebé ke nia ke'e rai hodi nia subar, nia hetan konsekuénsia, rezultadu husi nia finál, moris nian, maka nia hetan kastigu. Ema ne'ebé ke simu ida, nia ema pasiva, nia baruk-teen, nia la fiél, Nia la iha responsabilidade, nia bá hakoi i ninia talentu sira, no nia patraun dehan saida ba nia? Patraun foti kedas talentu ida-ne'e fó ba ema ne'ebé ke talentu barak. Jangan sampai Maromak foti buat ne'ebé mak nia fó ba ita, hodi fó ba ema seluk. Imi fuan moras ka lae? Kuandu imi simu tanggung jawab husi imi-nia líder, depois imi la halo iha líder nia oin, imi alasan barbarak, depois pastór ka ita-nia líder hanesan ne'e, entaun la halo, entaun ha'u fó ba nia mak halo. Kira-kira imi pernah rona liafuan hanesan ne'e, imi-nia fuan oinsá? Triste ka lae? Halo? Triste ka lae? Haksolok, di'ak liu nia fó ba nia, entaun ha'u bebas fali. Ida-ne'e ema ne'ebé ke pasiva. Maun doben sira hotu ne'ebé maka ha'u hadomi. Buat ne'ebé ó iha ne'e la'ós ó-nian. Maibé buat ne'ebé maka ita iha ne'e, Na'i Maromak mak fó. Tan ne'e, dala ida tan ha'u repete ida-ne'e beibeik. Para hodi loke ita-nia tilun, ita-nia hanoin, hodi dehan katak ha'u iha tanba Jesus, ha'u iha ne'e hodi fó glória ba Na'i Jesus. Husi uluk no agora nafatin ba nafatin, ha'u hakarak halo ba Na'i Jesus. Se uluk ita la halo karik, husi agora momentu ida-ne'e, tuku 10 minutu 30 agora, ba oin. Haree saida maka ita iha, ita halo ba Na'i Maromak. Ita labele tunda, hanesan ema ida ne'ebé ke simu talentu ida, nia tunda, nia razaun barak. Mas sai ema ne'ebé ke ativu, ema ne'ebé maka hanoin progres, nia hanoin langsung nia halo kedas, nia bá nia dezenvolve kedas. Ita tenke sai ema ida ne'ebé kategoria ida hanesan ne'e. Irmaun doben sira, dala ida tan, esplora buat ne'ebé maka Maromak fó mai ita. Hodi halo, hodi fó fila fali ba Na'i Maromak. Keta haluha fó fila fali ba Na'i Maromak. Tanba loron ida, deskulpa irmaun doben sira, tanba loron ida ita-nia Na'i ne'e sei mai. Karik ita hanoin, ne'e mungkin Bíblia ne'e hanesan iluzaun ida. Ko'alia de'it mak la mai, la mai, la mai hela de'it. Loron ida, loron ne'e derrepente mosu mai, ita foin hakfodak. Ema ne'ebé ke hein iha Na'i Maromak ho tebes bainhira loron ne'e mosu mai, nia hakfodak ka lae? Nia la hakfodak, tanba nia hatene nanis tiha ona. Hatene husi saida? Maromak nia liafuan. Mas ema ne'ebé ke sei moris bilan hela, baruk-teen hela, derrepente loron moruk ne'e mai, nia atu hakfodak sala-sala, nia komesa halai ba mai, oinsá ne'e, oinsá ne'e. Hanesan feto-raan na'in-lima ne'ebé ke la prepara sira-nia mina. Bainhira nia noivu mai, sira-nia noivu mai, sira-nia mina ne'ebé ke iha laran hotu ona. Entaun sira empresta ba feto-raan ida lima ne'ebé ke matenek ne'e, mas sira la fó. Entaun sira atrapalla, iha uma laran halai ba mai, fó lai, fó lai. Sira iha laran dehan de'it, bá sosa rasik iha liur. Entaun sira tenke sai ba liur. Butuh waktu. Bainhira sira tama fila fali odamatan taka. Na'i, loke odamatan mai ami. Imi sé, ha'u la koñese. Bainhira ita rona liafuan hanesan ne'e, sakit. Moruk. Agora se bainhira ita fali sibuk iha mundu ida-ne'e hodi fó ba Na'i Maromak yang terbaik. Bainhira loron moruk ne'e mai, ita hakmatek ona. Tanba ita-nia Na'i hatene ona. Mas ema ne'ebé ke la sibuk durante nia moris, bainhira Na'i nia loron ne'e mai, nia sei halai buka tun sai husu ajuda, husu tulun, mas odamatan taka ona. Entaun ita labele tan hodi hetan oportunidade. Oportunidade maka agora. Dehan ba ita-nia kolega sorin, oportunidade maka agora. Aleluia. Ha'u fó ezemplu ida. Dala ruma ita iha fatin ida-ne'e, ita hanoin, ha'u la iha talentu. La iha liu talentu, mas ita hanoin to'ok hanesan ema ida ne'ebé ke ha'u konta iha nia Manatuto. Ne'e husi parte ida. Parte ida fala, fila fali, ferik demais. Iha tempu nia klosan, nia hatene katak nia la iha buat ida. Nia atu halo ba Maromak, nia la iha kbiit. Nia atu halo ba Maromak, nia la iha matenek. Saida maka nia halo? Nia dehan hanesan ne'e: Maromak, ha'u la iha matenek, ha'u la iha skill, ha'u la iha sasán, ha'u la iha buat ida ne'ebé ke ha'u simu husi Ita-Boot. Mas Na'i Maromak fó tau espíritu iha nia dehan katak, halo orasaun ba ema sira ne'ebé ke Maromak utus. Maromak nia atan, obreiru, misionáriu, ka halo orasaun ba kultu-kultu sira iha kultu feto, kultu inan, kultu aman, kultu jovens, kultu kriansas, kultu jerál, ibadah raya, halo orasaun ba ema sira ne'ebé ke hetan tugas para Maromak uza. Nia halo beibeik to'o nia idade maka'as. Ha'u konta istória ne'e, istória hanesan istória de'it. Ya, Istória de'it. Bainhira to'o iha lalehan, irmaun doben sira, i Maromak foti koroa, ida-ne'e ba pastór ida-ne'ebá. Pastór mak haksolok haree nia koroa. Depois, ferik ida-ne'e biasa mai tuur iha kotuk de'it. Depois, Maromak foti ferik nian, ka inan feton ida-ne'e. Foti nia boot, kapás loos. Ne'e ba ita-boot, boot nian. Pastór komesa protesta. Hai, ha'u maka pastór, ha'u hetan fali ki'ik. Nia inan ida iha mundu, nia la halo buat ida. Nia hetan di'ak loos, nabilan, wow loos. Ne'e istória de'it, irmaun doben sira. Maromak dehan ba nia: Ó la hatene ka, ó prega iha ne'ebá, mas inan ida-ne'e tuur iha kotuk halo orasaun beibeik ba ó. Ne'e istória de'it. Mas ita la hatene karik, ida-ne'e bele sai realidade. Sempre iha Na'i Maromak nia atan maka'as sira. Maromak uza sira maka'as liuhusi ema sira ne'ebé ke suporta sira ho orasaun. Komprende? Iha Na'i Maromak atan sira boot hanesan Billy Graham. Ema Maromak atan boot-boot sira-ne'e, será que sira hanesan esplika Maromak nia liafuan di'ak liu ha'u ne'e, será que sira hanesan matenek rasik? Maromak maka fó matenek ba nia, mas keta haluha sira-nia jemaat halo orasaun ba nia. Keta haluha sira-nia kaben halo orasaun ba nia. Loron ida, tinan hira liubá halo KKR iha Salão Esperança. Pastór ida prega, ema seluk dirije kultu, depois pastór prega, iha sorin ne'ebá rame loos ema halo orasaun. Halo orasaun, halo orasaun ba ema ne'ebé ke mai, la'ós ema kristaun puru. Iha ema balu kristaun, la kristaun. Sira halo orasaun ba sé? Pastór ne'ebé ke prega hela. Tan ne'e hanesan fó hanoin ba ita, família. Ha'u iha ne'e, ha'u-nia família ida rua iha ne'e. Karik ita-nia irmaun ida, ka ita-nia membru família nian mak prega, halo orasaun ba nia. La'ós nia família de'it, mas kristaun sira. Karik señora Emelita prega, iha ne'e nia família sé mak iha ne'e. Tuur hakmatek iha ne'ebá, halo orasaun ba nia. Tanba nia la prega mesak, ita-boot iha ne'ebá suporta nia. Karik Pastór Joaquim, entaun nia kaben iha ne'e suporta nia. Pokoknya sé de'it, família Kristu nian suporta ita-nia líder ho orasaun. Amen. Mas barak liu maka sai, orsida nia khotbah hanesan ne'e sai ba uma, orsida ba, oi, nia khotbah ohin hanesan ne'e, nia ohin hanesan ne'e. Barak liu maka hanesan ne'e, loos ka lae? Muda ita-nia mindset. Tenke suporta ita-nia líder ka Na'i Maromak nia atan, ka sé-sé maka halo pelayanan, eskola dominikál nian, iha área-área sira-ne'e, suporta sira ho orasaun. Entaun pastór ida-ne'e, nia hai, Maromak ha'u-nia ki'ikoan fali. Ne'e hanesan istória de'it, ya. Maromak dehan ferik ida-ne'ebá mak halo orasaun la para desde nia sei klosan to'o nia ferik ida-ne'e, nia halo orasaun ba ita. Entaun ita-nia pelayanan sukses tanba orasaun husi ferik ne'ebá. Orasaun husi ita-boot nia atan, ita-nia sarani sira iha ne'ebá. Entaun ne'e, ida-ne'e mós talentu ida. Halo orasaun ba ema, halo orasaun ba ita-nia líder, halo orasaun ba ita-nia igreja, departamentu sira hotu, ne'e talentu ida. Setia, fiél, halo orasaun nafatin ba nafatin. Ko'alia kona-ba orasaun, irmaun doben sira, iha ne'e dadeer-saan, tuku 5 minutu 45. Ami sempre halibur malu iha fatin ida-ne'e hodi halo orasaun. Orasaun loron ida, orasaun ba Dili nian, loron ida halo orasaun ba nasaun, loron ida halo orasaun ba departamentu sira. Orasaun, orasaun dan orasaun. Dan ha'u sente hanesan pastór Elena dehan katak dala ruma dadeer-saan ita hadeer mai ne'e susar loos. Susar tebetebes. Ha'u rasik dala ruma alarme dehan tiha ona, mas minutu 5 tan. Ne'e depois ha'u mai atrazadu tanba ha'u dehan minutu 5 tan. Dala ruma ha'u mai tama iha ne'e atrazadu uitoan, ne'e tanba saida, minutu 5 tan, ha'u toba tan. Ida-ne'e. Mas kuandu ita biasakan ona, sei toman. Irmaun doben sira, sei toman. Ha'u apresia tebetebes, ita iha inan ida ne'ebé ke hela dook. Inan ida-ne'e ha'u haree ho ha'u-nia matan. Nia inan ne'ebé ke fraku loos. Mas nia mengarungi mota, nakukun nia laran, mas nia to'o iha ne'e. Ha'u dehan ita-boot isin ki'ik, fraku, mas ita berani husi dari benua sampai ke benua yang lain, ita bele to'o iha ne'e. Ha'u fiar katak inan ida-ne'e, ka ema ida-ne'e, nia iha pergumulan ho ninia moris. La'ós ba ninia moris de'it, mas ninia igreja, ninia nasaun, ninia família, iha ninia komunidade, nia pasti iha pergumulan ho ida-ne'e. Entaun ita iha pergumulan saida? lori mai kada dadeer-dadeer iha ne'e. Ha'u hakarak dehan irmaun doben sira, dala ruma ita mai ita-nia orasaun ne'e mengalir loos. Mengalir. Buat hotu-hotu ita temi husi rona to'o mai seidauk hotu hela de'it. Iha buat barak ne'ebé ke ita seidauk temi, oras hotu ona. Mas iha fali momentu balu ita mai hanesan, Maromak, ha'u la iha liafuan hodi ko'alia. Ha'u koko. Ha'u só hakmatek de'it, Maromak, ha'u-nia oras, la iha liafuan hodi ko'alia. La iha liafuan espresa, só hakne'ak tegak lurus de'it hanesan ne'e. Halo orasaun nafatin, maibé dala ruma liafuan la sai. Depois, bainhira loron hira liu ba ha'u, hasoru situasaun sira-ne'e, Maromak hatene ha'u-nia fuan, ha'u la ko'alia ha'u-nia ibun. Mas hanesan Maromak nia liafuan pernah ha'u share dehan katak, iha kultu orasaun dadeer katak, bainhira ita la mampu hodi ko'alia, Espíritu Na'i Maromak nia mampukan ita hodi ko'alia ho Na'i Maromak. Hodi ko'alia ho Na'i Maromak. Se ita la mampu hodi ko'alia sai husi ita-nia ibun, tanba kehilangan kata-kata, tanba terlalu barak buat ne'ebé mak ita hanoin, ita só mai rende de'it ba Na'i Maromak. Na'i Maromak nia Espíritu sei ajuda ita hodi hato'o ba Na'i Maromak. Maromak hakarak mak saida? Ita haka'as an mai. Maromak hakarak ita iha kebiasaan. Entaun ita tenke treina ita-nia an hodi mai. Mai hodi haree no hodi hato'o ita-nia pedidu orasaun ba Na'i Maromak. Irmaun doben sira hotu, mai ita hamriik. Taka ita-nia matan uitoan, medita uitoan, ha'u iha pozisaun ida-ne'ebé? Ha'u iha kategoria ida-ne'ebé? Será que ha'u ema pasif? Será que ha'u ne'ebé ke simu talentu ida maibé ha'u pasif? Ka será que ita ne'ebé ke talentu rua, talentu lima aktif, ita tenke aktif liután. Se karik ita hanesan talentu ida de'it, ita nonook, ita hanoin barak, ita razaun barak, barak-barak iha ita. Ita subar, ita la halo, ita tenke hadi'a didi'ak para ita bele sai di'ak liután.